औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 11th स्टूडेंट सब्जेक्ट फ़िज़िक्स। और आज का हमारा जो है वो प्रीवियस वाला टॉपिक कंटिन्यूड है, स्केलर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स। स्केलर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, वेक्टर पार्ट सेकंड है उसका। तो इसका आज हमने लिया है ऑर्थोगोनल यूनिट ऑफ वेक्टर्स। ऑर्थोगोनल यूनिट ऑफ वेक्टर्स में मीन्स व्हेन द वेक्टर्स आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर। तो से अगर हम आई वेक्टर को एक्स डायरेक्शन में लेंगे और जे वेक्टर को वाई डायरेक्शन में लेंगे, दिस इज आई, दिस इज जे एंड दिस इज के वेक्टर, इसको हम जेड डायरेक्शन में ले रहे हैं। तो ये तीनों जो हैं, तीनों वेक्टर जो हैं, आई जो है, जे जो है और के जो है, ये दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर। यानी हर दो जो वेक्टर हैं आई जे और जे के और के आई जो है एक दूसरे के साथ 90 डिग्री एंगल बनाते हैं। तो इस तरह से ये जो है आई जो है, इसका वेक्टर आई का जो मैग्नीट्यूड है वो 1 के बराबर है, इज यूनिट वेक्टर। and j is a unit vector having magnitude 1 and k is a unit vector along z direction having unit 1. This is the I along x direction having unit 1, and j is the unit vector along y direction having unit 1, and k is the unit vector along z direction having magnitude 1. तो इस तरह से अगर हम लेंगे यहाँ आई कैप डॉट जे कैप, तो आई कैप डॉट जे कैप जो बराबर है वो है मैग्नीट्यूड ऑफ आई इंटू मैग्नीट्यूड ऑफ जे, मैग्नीट्यूड ऑफ आई इंटू मैग्नीट्यूड ऑफ जे कॉस ऑफ थीटा। तो थीटा है यह है 90 डिग्री। तो इस तरह से मैग्नीट्यूड ऑफ आई इज आई इंटू मैग्नीट्यूड ऑफ जे, magnitude of j into cos 90 is 0. So this is 1 into 1 unit vector I is 1 and unit vector j is 1 into 0, means this is 0. That means when the theta is 90 degree, I dot j I dot j vector is always equal to 1, means a vector dot b vector is 0, then a vector is always perpendicular to b vector. So I vector is perpendicular to b vector, is 0. Similarly, we can find j vector into k dot k vector is 0 and k cap dot I cap 0. Also we can write that j cap dot I cap is also 0, as I cap dot j cap I vector dot j I dot j vector is 0. So j vector j dot I vector is also equal to 0. Let we have here I vector dot I vector, that is I magnitude into cos of I और I के दरमियान जो एंगल, यानी कि I along I, that is theta is 0, so this is cos 0. This means I dot I vector is equal to magnitude of I is 1, unit vector magnitude of j is 1, this is also unit vector, into cos 0 is 1, that is equal to 1. That is I dot I vector is equal to 1. Similarly, we can j dot j vector is also equal to 1, k dot k vector is also equal to 1.
is equal to 1. Let's have an example here. We have a vector is equal to 2i plus 3j. B vector is equal to 4i plus 5j. Let us find a vector dot b vector is equal to 2i plus 3j into 4i plus 5j. This is equal to, we have to multiple 2i with these two, that is 2 into 4 is 8, and I dot I vector is 1. I dot I vector is 1. I dot I vector is 1. So we use here 1 plus 2 into 5 10, I into j vector. I into j vector is equal to 0. I into j vector is equal to 0. I into j vector is equal to 0, that is 0. Plus 3 into 4 12, j into I, j dot I is also equal to 0, that is 0. J dot I plus 5 into 3 15, 3 into 5 15, that is 15 into j dot j is also equal to 1, that is 1. Therefore we have, this is 8 plus 0 plus 15 is equal to 23. So we got the result 23. Let us use a shortcut method. We have a shortcut method, that is, we will find a vector dot b vector is equal to the unit vector of a along x dot unit vector of b along x plus unit vector of a along y multiplied by unit vector of b along y, and unit vector of a along z into unit vector of